Sa rang seo, tospan na díomh chun as Taispeántas físe Thaifeadadh Seesaw agus é an nasca le gníomhaireacht mar hacaíocht ólam an scoláide. Seo sampla de gníomhaireacht a réamh olbhaí ar Seesaw, cruthaithe mé an Taispeántas físe agus cuireadh mé suasa mar sampla ilmheán do na scoláidí le féach an dead. Seo template a chrutham me hána féin ar Seesaw. Chrutham me é a gúsa na huirlisí líneacht ar Seesaw, chud me text, agus cruthanaisteach, agus bhíine me agrathóideacht ar rá an chúlra. Dína me Thaifeadadh an féidinis ag críochnú na gníomhaireachta chun go mbeidh isig na scoláidí céirt atá le díana acu. Inniuh a scoláidí ba oraí an uimheireachta dhéanamh. Úsam ná an smaoineoir bhealaí éagsúla na 8 dhéanamh agus úsáid a bhaint as na crapaí chun cabhair líp. Tar an trasna na crapaí gorum, híon, dó, trí, cehead, agus cúig, crapa gorum, híon, dó, trí, crapa bui. Fágaí word marker, úsáid a muid an dá gorum,